بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Шайн хӀусамнаношца девнехь болуш, царна чемаш а бойуш, нехан зударшца марехь болуш, марехь боцуш, тӀаккха шен долахь боцуш хила болуш болу зударшца телефонаш етташ, хан яллалц цаьрца суьрташ дӀасакхуьйсуш, цаьрца хьарам къамелаш деш Ӏаш болчу, шаьш бусалба бу бохуш болчаьрга. АллахӀ Дала шайга ма де аьлча, Дала беза кхоьллина бу и зударий бохуша, тӀаккха и къамелаш деш, АллахӀан тӀехь харцо ма кхоллалаш. Аша лелорг леладе аьлла кхоьллина бац хьуна и зударий. Аша лелорг, аша лелош долу хьарам, боьхалла лелае аьлла кхоьллина бац уьш. Дала беза кхоьллина бу, хӀоранна шен хӀусамнана еза кхоьллина ю-кх Дала. Хьайн хӀусамнана езар, хьайн хӀусамненан сий дар, хьайн хӀусамненан дог эцар. Оьцунна АллахӀ Дала хьуна елла ю-кх хьан хӀусамнана. وعاشروهن بالمعروف. Хьо а, со а кхоьллина волуш волчу АллахӀа боху хьуна, цара царний шайн дахар, Ӏар-дахар хаза делашний. Цара царний шайн Ӏар-дахар хаза делашний, кӀеда-мерза хилалашний, цаьрца дика хилалашний. ТӀаккха церан чемаш ма байалашний, церан сий тӀе ма кхийдалашний. Дика хилалашний цаьрца, хаза дахалашний цаьрца боху, АллахӀа и боху. Ца боху шуна аша бохург, АллахӀан тӀехь харцо ма кхоллалашний. Нехан зударшца царний телефончухула къамелаш дан мегаш дац шуна, хьарам ду шуна. АллахӀ шайна оьгӀазвохуьйтуш ду шу. Даккхий къинош летош ду шу. Оцу балхах АллахӀна хьалха кхана Ӏуьйранна шу лийр ду, шу вай дерриге, вай юха гӀитта а дийр ду, АллахӀ Дала массо а хӀуманах вай жоп а доьхур ду. ДӀаязйинчух, схьаязйинчух, массо а хӀуманах жоп доьхур ду. Цундела шайн некъаш лоьхуш, Дала йиъ яло магийна дай, хӀун яздинарг дай бохуш, нехан зударшца царний, долахь беш боцуш и, дӀабуьйлабелла лелаш и, цаьрца царний шайн ма-тов, шайн боьхалла, шайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна лелаш дерш шу АллахӀна гуш ду шуна. Аша тӀе таӀош болу пӀелг а АллахӀна гуш бу шуна. Аша мел деш хила долуш долу шу тептарш тӀе дӀаязъеш шу беллаш тӀехь шиъ малик ду шуна. Цу тӀе и диц ма дейша шайна. ТӀаккха шаьш летош хила долуш долу къиношна шайн некъ бало ма гӀерта, борша стагана мегаш ду. Зудчунна мегаш дац, борша стагана мегаш ду. Борша стагана сакъера ваха а мегаш ду, борша стагана, тӀаккха кхидерг мегаш, ца мега, хьан магийна хьуна иза. АллахӀ зинах хьарам дина хилча, АллахӀ Дала нехан зударшка бӀаьрг тоха а хьарам дина хилча, хӀун муха магийна, хӀун мичара даьлла иза? КӀант сацавехьара аьлча, дас-нанас олу бах, хийла меттигаш бу. Борша стаг ву иза. Хабар дийна сан, борша стаг ву. Хьан доьзалхо жоьжахатен чу воьдуш хилча, жоьжахатен чу воьдуш ву хьан доьзалхо. Борша стаг ву бохуш, царна некъаш ма балабе. Иштта болуш болу дас-нанас дукха долчу хьолахь нанас галваккхуш ву шен доьзалхо. Хьарам дерг ма дайта, цхьа а хӀума ма дайта. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха и шайн некъаш балабо, шолгӀа, кхоалгӀа, йоьалгӀа зуда яле мегаш ду бохуша, тӀаккха шайн годами тхо, шайн телефон чохь, шайн массо а хӀуманаш дуьйцуш Ӏаш болчаьрга. Шу зударий бало гӀерташ дац. Ша баккъала ша зуда яла гӀерташ волчо яла а йой, цуьнан дола до, цуьнан сий до, цуьнан бусар до. Шу хӀумма дан гӀерташ дац. Шу дегнаш боьха ду, шуна боьхалла езар-кх. И боьхалла шайн ма-тов лело маьрша волчу, и маршо езар шуна. АллахӀ Ӏелур вац шуна вайн, дӀахаалаш вайна. АллахӀ вайна цӀа а Ӏелур волуш вац шуна. АллахӀана вай дегнашкахь, إنه عليم بذات الصدور. Вай дегнашкахь дерриг шу дегнаш хӀоранний, шу дегнаш чохь йолуш йолу ойланаш, аша хьулйина, аша къайлина хила йолуш йолу, ша ерриге ойла ша хууш ву бохуш ву АллахӀ Дала. Цунах хӀумма къайладер долуш дац хьуна. И хууш хила веза, сийлахьволчу АллахӀа и хьарам, и телефон чухула и хьарам къамелаш деш, и хьарам суьрташ дӀакхоьхьуьйтуш, схьакхоьхьуьйтуш лелаш хила болуш болу божарий, зударий. АллахӀ дохко догӀийла шу шаьш лелочух. Ма Дела реза воцу боху бош ховш беттаг. АллахӀ шех кхерар лойла шуна. Ма жоьжахатин некъ доьлхуш ду-кх шу. Ма Делан некъ битиъна аша. Ма АллахӀ Дела вицвина аша. Дала ша вицвинарг ша вицвийр боху шуна. Дала ша вицвинарг ша тесвуьйтур ву боху шуна. Дала ахь и вицвина, и Делан оьгӀазвахана цо хьо дӀатосий. ДӀахаалахь, хӀокху дуьнен чохь ша дерриге беркат. И ма беркат хьо додур долуш ду хьуна. Декъазалла, сийсазалла хир ю хьуна хӀокху дуьнен чохь, кхана долчу къематдийнахь изза хир ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.